Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Hello? Hello, Kata. Yes, yes. Hello. Eh, shani wena? Eh, masa bwanji boss. Ah, bwino bwino bwanji. Yeah, sure. Uh, am I live? Eh? Yes, you are live. Hello. You are live. Please go ahead. Okay. Um, before I contribute, uh, let me say, let me just uh, give a quick uh, advice. I know, I know, I understand uh, what uh, how, how you're feeling, and I know there are a lot of people giving advices, and uh, we know to say what you need right now is solutions, not an advice. No, Absolutely. because you know Eh, people especially might be there that, eh? advising you and Eh, there to eh, say sorry. no, we think Wait- we know, but wait- at the end of the day, Wait a minute. to You are get it. very right to say what I need now is solutions. I'm tired of advices. Eh? I'm tired of advice. This one is saying this. Zambians like to talk, talk, talk. A lot of people, and you even like sending me so many things. Hey, talk about this, talk about this. But really, you don't. Do you even think about how is this guy surviving? How is he whatever, whatever. But anyway, that is a sacrifice that I Yeah. make. So anyway, give me solutions other than ama advices. I'm tired of advices. Eh? Yeah, please yeah, go ahead. that's true. That's true, boss. And um, and lastly, ab- about the advice, you know, there was a point, there was a time that I was going through a lot, and uh, there's someone who told me to say, "Oh, uh, this part what you're going through, uh, what you need to put in mind is that uh, Mulungu sangakupase pressure yosukwanisa. So all you need to do is do what uh, concerns him, and you let him let him handle the things that concern him. So uh, back to politics now. Uh, you mentioned well to say, um, there's no need of beating around the bush. You say, ah, we Muka, maybe, maybe Karaba, Shan, Shan. Here we know. We say no. Even if Ari Karaba, even if Ari Karaba, and who vote for Ari Karaba? Ah, please. No, it's not that who would vote for Ali Kalaba. I mean, he can have some No. people that can vote for him, Don't- but don't- not so many. Don't, don't make him. No, don't, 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 don't nurse him. No, don't, don't comfort him. No, but reality, bandani, batawali, okay, ba- hapa. Do you think Ari Karaba Ah, can take no, no, my brother, you know what? Here, we want to consolidate each other. Okay? So, we wouldn't, we won't do well if we start speaking down of each other. I think at the moment, we all need to come together, other than speaking down on anyone. So, let us respect my brother Hadi Kalaba and the other members of UKA. The only thing that we can say is that at the moment, yes, we may all have supporters, but at the moment, who has more support? Who can win? It's Edgar Lungu. No, I have a lot of respect for the older man, President Harry Kalaba. But having respect doesn't mean no, we shouldn't tell him the truth. He shouldn't know, you know. But the truth of the matter is, we know how much these people want leadership. But at this point, well, Hello? Yeah, but the line cut. Yeah. So the number that you are calling is 0763. 30 2207. That is the number that you are calling. 0763 302207 on WhatsApp. You can call that line and make your contribution. I don't know what's happening. I usually wonder to say what's happening. Hello? Hello? Ah, yambo kula drop shani. Chiti shani kanshi. I think Palestine nkabula fe number. I'll just get a foreign number. That's what I'll be using. But I don't know. I don't know. 0763 30 2207. Hello? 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 Hello, Mr. President. Yes, Mkwai. Eh, na chafana nendandeko panono pali ba membe. Eh. Eh, ba membe teti ba join fyeuka at least fyabako at least. Kai, so like kola uyu wafumapo uyu. Eh, alanda bwino sana kuti filya mwatilanda filya yakuti bakateka kwakufwile kwaba president Edgar Lungu na president Hakainde Hichilema bakabutane bwino babili aba bantu aba. Chapwa. Eh. Because actually, nshileke kunikata paganwa. Eh, ifyo mwalanda, even if bambi aba bayiminina tefyo, abambi bayiminina, at the end of the day, ba Hakainde Hichilema, if he will do well, he can never have 50% plus one. Even if Hakainde Hichilema, he has to do well, he will never have 50% plus one. So the best Hakainde Hichilema can do, if he will even do well, is to have a second round. So we can do away with the second round by allowing the two to contest from their own goal. Then all of us from our opposition twaikatana and we agree on how we are going to work. So I agree with you basically. I agree. I'm just agreeing with you. Please go ahead. Eh, so at least twaisa fye pamo bonse fye tuma political party aba bena nani kana bena kasonde bonse fye twaba fye voice imo twasapota ba Edgar Lungu. Eh, yakuti filya fine mulanda bakateka kuti bese babikecha ichalo nachilubana nachibuzaze ichalo yakuti uloleshe mu town umu eh imitundu shili fye shakusana kusana fye. Awo nachibipa echalo nachibipa bana nachibipa okwabula no. At least fyonse basafibika pamo ni 5 years fye then bafuma bena batanto twabikako manje umu muri 5 years umu kuti twasasanga omuntu Ehe. ekyalo. Mwamoneneka so ndiranda but at least abena membe abena nani kani at least abalikwata kutuma voices like abena kasonde mwenda baikala basapota balungu like fine mulimwe mwasapota balungu yakuti at least balungu nga babapo palya kuti at least nani kani eh, amarozi achalo bayabika in order. Then nga bayabika manje in order manje kuti twasachita continue manje na nani kani yeso manje fine yakuti eh chachita continue yasa paka inda pangawina pa bakamwena kwa abantu abena membe abo bakakakwa. No, natotera mwana. Bakakakwa ngaimuna teti bawina teti bawini teti bawina bena kasonde mwenda bena membe teti bawina kuisaka kwafile ngapita. Eh, sana. Okay. Sasa bakesa pakwa ero mane bakabakoropa bakambo kubutuka like fila fine mwaya nani kani ero kaibe na teti babutuka nokubutuka bakabakoropa ubi sana abena membe nga balengufa abena membe eh. Thank you, mwana. Thank you. Na. Yeah. No, frankly speaking, like I'm saying, at the moment, I mean, with due respect to. Other opposition political party leaders, I don't think at the moment we have somebody that can really give a serious fight to Hakainde Hichilema. And yes, even if when we have elections and we have people that will contest, we will simply go to the second round. Hello? Hello, good evening, Mr. Tayari. Good evening. Thank you. Batayali, program mulelanda natuikonka bwino bwino sana. Then batayali, fe mulelanda ama point. Nangu abantu balemisusha balemyebe ifyabula okulondoloka, but background batali kwanda fe chinka ba HH nabaya. Hey. Nabaya. Nifi kuikoseleshako fe manshi fe yakuikoselesha batayali. Nange konse weko mwapita nangu feni mumachechi abapatiri bonse nabema nabamona kutira ati fintu tafili bwino, mwamona. Mwalanda bwino. Abantu baisa pa social media balaikoselesha fena muntu ma comment kuba mwena fena kumashina tunabamona ma comment, mwamona. Aba UPND chilefwaika kufwa 2026 yena balelonga nokulonga nabalonga nabeshi bafena nabena tinatuya, mwamona. But instead of kuikatana pamela Zambia even mule chita advice takuli winga taking over umbi ni ba Edgar Chagwa Lungu, mwamona. That's why bale chita ba Edgar Chagwa Lungu nangu fe bachita Ala? bakola kofi Hey. ni batina Sana. batilimuka, mwamona. Hey. Tabale ikala aba bantu bali mukuchi bena abakoza, mwamona. So apecho chilaifwaika fe iseni tusupport ba Edgar Chagwa Lungu muri 5 years ngefine bakalanda bonse balelanda twesabikapo umbi, but background pera pali poverty, tapena olefwapo ba UPND tapali awe leyo ine CDF yabwe itailemoneka ifuta tulebafwaya 2026 tekuwapata ba HH n'abafirwa byakwena baleya. Awo n'abafirwa. Bachirusha tayari mwandindura milombere palo lya kwalesa tatukwete chomwe chakuti mipera, but ma players ena tulemibika. Awo mulembike. Tivya kuitemera because mulerandile ekyalo esale mipala bosi. Natotera bululu wandi nshilebe pano bufiteko bati kulandira fe ati kulandira chintu bwingi aa ine ndelombe amapepo yenu pantu baakainde ichilema nabema balemfwaya kwati chilwani chilwani chine chine, eh? Kwati katwishi. Fikapita bachirusha tayari fikapita tapave ifintu fyaba permanent pano pachalo takwava bantu banga twakwete mu chalo chesu cha Zambia balaya ni temple fya temple leadership aba bose kentushireko na bambi balandeko. Natotera, hello. Mkwai, calling you from Solwezi. Emkwai. Mkwai, twatotera batali. I'm happy to see you there, our brother. Just to add a voice on the, in fact, it's people like me have been in the Patriot Front for a long time. But ifintu ndefo kulanda ni pali UKA Alliance. For now, I think ukwamba okulanda ati no alikala bateta abe president uyu teta abe president shani fyala chitafe disturb ama program bambi balamba okuba frustrated. Abala frustrated ni banani? Abala frustrated ni banani? Nekyo balabera Followers. Frustrated chinshi abala ba frustrated? Give an example ati abala ba frustrated nekyo balabera frustrated chinshi. Okay, natotera mkwaya. Harry Kalaba has also followers. So, But can you compare Harry Kalaba's followers? Can you compare them to Edgar Lungu, honestly? No, I cannot compare Harry Kalaba to Edgar Lungu. Yeah, no, because at this point, Ineneure, awe iwe umfwa iwe. No, Umfwa. I want to drive Umfwa. a point here. Ah, the point is that the point ifwe tulefa okuwina tatulekana okuba ati ba Harry Kalaba tabakweta ama point tabakweta ama supporters, tatulekana ati Jack Slavwe takwete ama followers, Savoy takweta ama followers, nabakwata ama followers naine wene nikwata ama followers iwe wali follower wandiwe, eh, wali follower wandi ninomba wafumako. So and I've got a lot of followers as well, but at the moment uwinga wina ni nani? So unless you give me a point, if you have to drive a point, drive a point. That ichi echingalenga ukweba ati uyu awine. Ichingalenga ukweba ati Harry Kalaba awine nchinshi. Landa tumfwe. Okay. Ba Edgar Lungu balikwata ama followers abengi, more than 1 million, so to say, currently. 1.8. Then, And nabafulirako nokufula. Yes, kuti bafula according to the way we are living in Zambia, we are disappointed with the UPND. So kuti bafula. So umuntu wonse obe ngachita endorse ba Edgar Lungu kulanda Ifyo ifyo fine ifyo fine ifyo. Why do you want Edgar Lungu to endorse anyone? Why not Edgar Lungu himself being president? We want Edgar Lungu to be president, and then after 5 years tukesa iminina inenke minina Harry Kalaba ke minina, whatever, whatever. Ifyo fyakweba ati yo Edgar Lungu akachite endorse, ah ah, let Edgar Lungu umwine. Why should Edgar Lungu endorse Harry Kalaba? Why not me? Ifyo fine fikaleta na division, because ina Edgar Lungu ngachita endorse, I mean, I mentioned Jack Silavo because Silavo is my friend. Ngachita endorse Jack Silavo, nkebati nisho wachitira endorse Jack Silavo, why not me? Eh? Why not me? Oh, achita endorse Harry Kalaba, I'll say, why Harry Kalaba? Why not me? Oh, achita endorse Saboi Imbolela, nkebati why Saboi Imbolela? Why not me? So let's see, avoid that. Let us just have Edgar Lungu himself standing. We don't have, if you what you endorse, whatever, whatever, let Edgar Lungu himself stand. After ngaimine Edgar Lungu, kufa after 5 years, ero bonse number tukesa isa. Nishina constitution na tuwamya, ichalo na tuwekesha back on the track, ero tukesa iminina. Harry Kalaba ngali kwa tama supporters, akawina. Nomba Mr. President, umfweni panono fe before shilaya. Umfweni. Currently, if you follow very well political environment tukwete mu Zambia, ba Hakainde Hichilema ne timu ya ba UPND, they are fearing Edgar Lungu. Yes. And he said that we are going to play Mingalato no kuikata pa mukoshi. Why are you And going we have to? seen in Iwe, Mingalato, iwe. these people, Iwe Steven. Awe na iwe Steven. Why are you going to allow Edgar Lungu kuchite mingalato? Ushe Edgar Lungu Hakainde kuchite mingalato. Ushe Hakainde chalo chakwe chakwa tukamulekele faka chite mingalato. I'm refusing that kind of. Everybody bikapo maosampa. Everybody bikapo maosampa. Ali bikapo maosampa, but pa ballot penataka mfumiepo Edgar Lungu. Iwe ngole tina step aside, but ifota twakasumino kwa bati akachite mingalato pali Edgar Lungu. Area shiro reka bambe balandeko na bena. Hello? Hello, wa president. Mkwai shani. Mutende mkwai, muli mutende. Ah. Yo mkwai ndesha na. Ati muli mutende muli pye bwino. Yo ndesha mkwai fintu na fishupa bati umwinere sale tsunga. Ilieshi we wa president Elikankala. Natuishi ba mulelusha mu Zambia, mulelusha bena Zambia, fintu vimwe fikankala amenso yalipali imwe. Natotera. Nde myeva ichi nechatemwa lesa mu chalo cha panshi icha Zambia amenso yalipali imwe na Edgar Lungu. Nde myeva abantu mulelusha mu Zambia ma millions of people mu Zambia, but yourself na muipela lesa na mipela. Amakatule miluisha lesa fe ale bana imwe ba president. Mwalikuwa tamano batayali sana twale mituishika. Nomba natuje mkwati mwalikuwa tamano sana yengelo twakula milomela kulilesa. Atotela. Abantu bonse pe abashakwata imitima echisuma abalwisha abantu banabo mubi bwabo. Lesa akula bakanda. Akula bapanika lesa kufichitwa ifyo balechita. Lekeni tuchule lesa letu mona. Imwe muli uko bali mikala banshokwe bali muli fumena muno muli uko wale mifwailisha lelo lesa alina imwe twakula mpepela ko ukwaila no bwacha. Bantu icho mulelwisha bantu ba mu Zambia ukana chula ngobuchoshi bale tule pita mu muno. Batayali nde milombela kulilesa na mu church konse kutula mu church konse. Tule milombela kulilesa kwe bati. Lesa alemisunga umutende. Ee. Financially tamukwete natwishiba lelo tatwalanda ifingi. Abena Zambia nabeshe uko fye mulechula uko. So natwishiba namba yenu batayali. Lesa tamwakafwe iyo nensala lelo Lesa akulamisunga. Emkwai. Lesa amipale batayali musendame bwino. Landile Zambia iwe ni wewe Joshua. Natotera sana mkwai, natotera mkwai. Thank you so much. Good sleep, good night. Thank you, thank you. And hello. Mary Matero Sugar. Hello? Hello? Mary Matero Sugar ramona kwati namuputura nshimuputwire Matero Sugar bwera achani. Hello? Hello? Yes, please. Hello? Hello, we can hear you. Please go ahead. Hello? Yes, please go Yes, ahead. thank you so much. Okay, now for nende pina kulusaka kuno. Emkwai. They following a program yenu. Emkwai. FNDF vyokulandapo abo bonse abo balelanda ati awe tuli doubting Edgar Lungu should anoint someone no. Ifwe ffe tulefwa bonse ni Edgar Lungu to stand. That's it. Let's just give this man 5 years. Let's give him 5 years, and I know, like you have been saying, he's not going to make the same mistakes he made. This man has a vision for this country, not aba balipo bapunka baletuposera fye so pano twikereta kunyina amalaiti. You know? Eh? Eh? Mwikero mwafita. Makendo. Eh? Eh. Ama fwe bamo tubomba n'amakompyuta. So we haven't done any work today. Ala? Nga yaisa yaya malaiti. Yaisa yaya. So tuli mu mfifi kuno. Eh? I had to charge my phone apa kumande kwapa mumotoka. Mumotoka nayo ukulisa hivi. Fiwa nawe alikuwa tomtemu. Aba bakiramu aba. Aba bena bakiramu baleya. Tatule bafuwa tulefa Fred Galungu abwererepo. So bonse abo balelanda ati yo tweshe tatulefa ama experiment. Awe. We want experience. Eh. Yeah. No. Mwikale toko kwini muli. Just encourage if one of these days we're going to rise. These people must go. Natotela. Kale nambo kwesho kutuma phone no mashaka around bathroom. Nomba lero chawa my bathroom. No, and thank you for your resilience. You even went to the car. Ukuya phone mumotoka. Thank you. Lesa shimona chao mulesha. And it made you to go through. Tulesha tulesha nafikose fintu muno. Kamo fyo ushimusha kwatame nsona matu ushimone file chitika mu kyalo muno. Aba Zambezi n'abasha. Yeah, shisima natotera. Okay, natotera na ni musenda meko bwino. Yeah. Hello. No, good evening. Good evening, sir. Good evening, Mr. Barry. Good evening, good evening. Okay, thank you. Just been following the program. Just 2 points. Yes, yes. The issue here is that people are failing to understand, to say anyone can just can stand. Like you are saying, your analysis is on the point. Former president is well known, is sellable, and people love him. So it's not just about anyone coming up just because I'm a leader, you have 500 members, and no. Yes. You see, look, it has to make sense. The thing is this, the former president is sellable, and now people, okay, now they are saying, okay, fine. If this man, in his time, things were better, we better go back to him. So, like you are saying, we should not try to go the trial error or testing on coaching. No, where we are now is a game on. And then the other thing is, I want you also to give an analysis on the same former head of state. What is the strategy? Because also he needs to rebrand using at least the youths must be carried along. It's only the youths that have the capacity to develop Zambia. So the youths must also be brought on board. Let them not just sideline the youths. Every time we are seeing old politicians. No, we also need the youths to be carried along. And the last one is also, you have also to advise them. He is now the front runner, like someone who's more preferable. But he has also to be now vocal and being strong. He has now to show that now he's ready, because he's just keeping quiet. Facebook posts don't add anything. We want him on the ground to be now everywhere, to talk now. No, That's my contribution, sir. Thank you very much. You are very right, especially on the last one. You are very right. He needs to get out there. But of course, we... Of course, one thing that I appreciate about Edgar Lungu is that he doesn't want to expose people to danger. At the moment, these people are ruthless. These people are ruthless. So it might be too early to start having bloodshed at the moment. Yeah? You saw what happened. Panono pa Kabwata pala, muleibukisha pa Kabwata. Did you watch Kabwata when you visited Kabwata? No, I didn't watch it. Yeah, he went to Kabwata just to see Nakachinda there. Tear gas were fired. So, somehow, even me, I really want him on the ground, but somehow, I do understand him that he's a man who avoids conflicts at all costs. So, we might have to give him time, but I know he's going to put on the gloves and hit the ground. And I know when that happens, hey. No, thank you very much, my brother. Hello? Ba President Ali mwabombeni mkwaya. Yeah, mkwaya mwabombeni nani? Yeah, mkwaya mfrinde tumina Copperbelt Chingola. Mkwaya. Ba President fintu mulelanda kwena fikankala nomba ine ndi wa ilishanya sana okumona abafyashi besu bamayo kung'anda baleta imwe. Sure aba bantu ba UPND tabakwata oluse sure okumona fye umufyashi ailishanya filya sure kumulandu fye ama politics. Mwayo ko mulechula abantu kuti balemona fye bwino fine muleikala kulemoneka ni kubasungu kubangereshi. Lelo imikalile mu kyalo kyenu tamuli free, mwabutuka mu kyalo kyenu tamuli free kumulandu wa bene ba UPND. Chitachiwemera nangu panono. Ukwisaisa kuli ifintu mwachisalanda twinga bafika teka bwino bwino. Na ine mbwene fye ni Edgar Lungu. Ewo baletina fye ba HH bonse ba UPND ni Edgar Lungu. Takuli na umbi nabesho bati Edgar Lungu ngaisa mu game. Ni knock out ni nshaba kunyapo. So fwe bekala kyalo tufwire twikatane tukese tungiro yene Edgar Lungu. Na ine fwe ndefu aisha batali ndefu ana mwe bene nga ngaisa wina Edgar Lungu. Mukabe mukati so that mukaleba control fira fintu fintu bale chitangomo mwachando ko ba Edgar Lungu ko fyali fyo bale rufyanya efo fwe bekala kyalo na ine bene nalifire fuwa nshaba votera no kubavotera. But pali ino nshitenga bavotera fira fine mwachando ko bati balachinja n'abasambiriramo. Muri fintu bapitiremo n'abamona amafia yonse okwe batinga naishire mpawa. Teti nde titikisha so abantu. Teti nde titikisha ba opposition banandi. Mwamona. So nabo basambirira muri ifyo fyonse. Namwe bene batali nga mwesa mu government nga chagwa ba Edgar Lungu baisa pita. Mukale basambirisha not fwe bekala chalo tule titikishwe fintu tule titikishwa. Na walanda ni shwaika to. Walanda kobe batali na opposition ya landa. Inshaika to ni shauleta. So fyonse finga mwesa ba mpawa. Mukale basambirisha ba Edgar Lungu. Ninshi bati amano afuma mwifu wesa yana mchoro. Mwamona mukalebasamisha uko bati bakateka pamwaendela tapali bwino abekala calo tatufwaya ifya ifi. Kalya line lintu baletrita ba Edgar Lungu, baletrita ba HH, tatwalemfwa bwino fwe bambi kwati pali ine nalifulilwe sana. Efyalengele nokwe bati ibavota ba Edgar Lungu kali namwene ifyo baletrita HH. Nomba nimbona naye na HH filya fine fyalecitako ba Edgar Lungu naye nefyalecita. So ifi fine naye fwe bekala calo efyo bufulilwe ngani nebo teti mpelepo ba HH voti nangu panono. Kaili ndemona ifyo balemitrita. Citemenwe ifine bintu bamitwe mwabutuka mu calo chenu tamuli free. Nga mwaya ku makoti kwe bati kuli justice, amakoti balebomfya amakoti. Hey. Bakoti bala bamititikisha, bamipingula umulandu uli wakwe bati uli straight, bamititikisha mwamona. So ndepapa na babene ba pressing abalelanda kwe bati yo ninshi utinine nga uli mwaume. Nabeshiba nokushiba kwe bati balamikata kuti bamititikisha umulandu. Apa kuntu mulita mulelandila imwe mweka, mulelandila fwe bekala calo kukulingana fye no ine pressing mulemulandila ko ena tete alande aletina. Mwamona ngapoko ungapoka 50 kwacha ena tete esalande. So imwe muletulandila kwe fwe na ena pressing. So batali koseni filya fine vyakosa Bob Wine not bantu bale minenula ati yo bamweshemo koseni batali tulichapamo tuka making sure HH akai so that mukese mupower imwe mukakontrole ne fintu no wine HH nga mula mwachilandila ena mukamulange leadership no mwikata no muti. Hello, Mr. President. Hello. Yes, how are you? I'm fine, thank you. I'm okay. Thank you. I'm Santos from Gaborone, Botswana. Oh, okay. Yeah, but I'm from Southern Province. Okay, please go ahead. Thank you. No, I have just watched that video that you were speaking with our, I think to me, is my grandfather. Currently, I'm 24 now. You know, you are right. You are right. My daughter is just your age. Oh, I sympathize with you and the family. Anna, as in Tonga we say, Urieta Teashira Mujanza. At first you brought yourself to those guys, UPND guys, to the so-called issue. And then again, they stabbed you in your hand when you surrendered. What is that? Who does this, please? Please. Please, who does this? When someone is surrendering, and you again, you are stabbed in his hands. What is that? No. I really brought myself. I pleaded with them, my brother. I pleaded. I met whoever you can talk of. Just that I don't like to mention. I wouldn't want to mention names of the people that I met. But I met the highest of the leadership of UPND. But look what they did to me. I even felt good when I saw you were from Chitimukuni. I even showed my wife your photos and the videos. See, Chirufiata went there. And we were very happy. I don't know. Hello? Yes. Okay, me, I ask the president. Hello? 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 Mr. Tari. Yes, sir. Good evening. Good evening. Just a contribution, sir, on this program. You are doing a very good job, sir. And echakubalira pole sale mi chita protect uko konse ko muri watari. Another thing is I want to talk about UKA. UKA, and it's high time UKA started really organizing themselves on serious note. Yeah, those press briefing and what they should get on the ground and start selling themselves, especially by Edgar Lungu. There is no other leader that we should wait for apart from Balungu. Balungu balishikwa, Balungu ishina lyali olulumbi, Balungu bafwire bayiminina. Tapali na umbi leader. Tubapere ine temu imo 5 years iyo. Eya kakonkapo olonomba kukabe abakashala bakeminina. Let him finish. Bakafirirwa kukalanda chao Balungu mwayona wira. Yes, efyo nakulafwaya ukulandapo ba Tayali ifyo. Ifyo ifyakweba na nobu buteko bwesu, it's high time na ba ba bwana nabo ba ba president wesu bacite fye understand to say ukufilwa ni mfilwa. Okay? Ukufilwa kwena icishinka nabafilwa. So Mwe bapalaminako, nga mulalandako na ba Lungu nangu abaishibako abalandako na ba Uka, any of the Uka guys, let them get on the ground. They start working now, not those press briefing and stuff. No. Ba Lungu bomfwike, ba Lungu babombeshe, not baleumfwika mumbali mumbali iyo. Natotela, natotela bakalamba. Cisuma mukwai natotela muntu wandi. Hello? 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 Yes, please. Hello? Hello? Yes, please. Please go ahead. Yes, good evening. Good evening, sir. Atirikani bwasuba. Awo bwino bwino fye mukwai. Empire. Awo tuletotela sana pali program iyi. You know what we need is this. We mama Zambian tatoshiwa we are the owners of this country. Ala? Huh? Thank you. And Thank you. One thing. One thing, president wafule basho bati twabengisha fye ntito. And according nefyo twabapele n'abafilwa ukufikirisha. So tabakwete nsambu eyakutukanya ukubikako umuntu otulefwaya. Icho chintu ala kukoleni kwakola ndisheni abantu bomfwe. Twalimwene efyo bachitile. Muzambian aliba bwino amusenda bwino. Lero alafulwa. Ngafulwa tatina bakapokola. Tatina enfuti. Bakawunda baleimani na chula. Elo Muzambia nyayebera enough is enough. Bakaunda ba powerful baleba kumululesa panshi kaunda. Ati Muzambia nyayesaba enough is enough. Bakaunda balile. Even ba president ukwete bemona ati bakwa survive pa mingala to. Ifo fwe bena Zambia natumona atapali eko bali twala. One thing ifya kweba cho bakachite mingala to bakachite mingala ngo bate mingala tamfika te mingala to. Nga bapanga ifya ukuba ama elections takwakabe. Otherwise lefwa kweba chichika beti. Apata kuli ifya kweba ki oh uyu nani nankubeke po wanyu awe wanyu twabikile po na fipenya. So tubwekeshepo bamdala abaishiba pa kwikata. Nga batu controlwela. No batukesesala bwino. At the moment ifintu nafipena mchalo ifintu nafipena. So lekenishile kuna vanhu vandeko. Thank you. Natotela sana awe point yomwalanda ikalamba sana uko bati tulalaboko bati chalo chesu ero mwikalire mule bati yo bakainde ichilima bakachitefi yo bakainde ichilima bakachite mingalato ichalo chesu. Awe natotela sana mkwai. Thank you bakalamba. Yes, Amit. Mkwai. Hello? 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 Hello, Mr. Chilufya. Yes, sir. Mkwai. Mushema echi echi wena echo balechita bali mu kufuna Zambia napitemwa. Nangula bakapokola bene balitemwa. Yeah, bye. Aputuka. Hello? Hello? Good evening, sir. Good evening, sir. Good evening. Batayari mlishani mkwai. Iyo mkwai nde shimpa shimpa leso mwine ale tusunga. Mkwai. Nine Michael Mwana lesa ndetumina ku England bakalamba. Mkwai. Natotela batayari kuli fyonse fo mulesa koseni bakalamba. Emkwai. Koseni, don't be intimidated by anyone. Mulelandilako fwe bena Zambia. Eh? Abo baba praise singers efyo balecita praise abantu. Bushe cinshi? Eh? We muntu naumona ifibi. Empire. Empire. Hello? Hello, President. Empire. Chungulo. Empire, how are you? We are very well. Awe program ile umfika President. Hey. But yeah, but what I would say is these political parties, we can actually go that direction. But provided you political parties, mwala fwaya ati chila muntu abe pamolo, ukasanga ati mwafila. Ishi mwafila. So far, FNDM, if we go that direction, then we are going to change. But angati walafirwa Hakainde Hichilema so far is the strongest person there. He's a president, of course. Yes. So now my machinery kwete, it's very difficult for us to remove him. So kwikatana ichilefwa ichilefwa kwikatana ba chilufetali ukokomoli lesami pale. Natotela, sure. Natotela. Okay. Thank you very much. No, you are right, because once we are divided, once we become selfish, you know, once we become selfish to say, no, even me, I can be. No, it should be me. We will be lost. Eh? I keep emphasizing here that don't think that I formed a political party just for me to be making noise. I formed a political party so that even me, I could be president. But at this point in time, I am saying no. Let somebody that has got the support, that has got, the appeal, that has got the grace, that has got the experience, take over for now. Just risk 5 years. I can make 5 years. Afterwards, we can open, because within these 5 years, we can work on a number of issues. At the moment, one of the challenges that we have is the constitution. The constitution does not help us. The constitution does not help. The constitution does not promote a level playing field, you know, or democracy, so to say, plural democracy. It doesn't. Hakainde Hichilema, I mean, the president becomes so powerful. Hakainde Hichilema is feeling so powerful. He can crush anyone. We don't need that. We have got an IG who is subservient to the executive, to the president, is serving only Hakainde Hichilema, and is a proper cadre. Is a proper cadre. Honestly, we can't go on like that. We can't go on like that. We need to come and change the constitution. That way, we can promote democracy. Hello? Watayali. Emkwai. Mulife bwino. Yo ndesha mwe makombe ya mfumu ndesha. Awe na umfa bwino ati awo kambatumireko kuri programu ibakwete kwena. Eh. Awe muna muchita bwino sana ifwe ba ku diaspora na isupisha no kusupisha. Tuleranguruke charo chesu cha Zambia. Bushe chaba bene fye ichi charo chesu. Tatufuira okubalekera fyonse fubaleta tuleta amba fya tyobo kamufe ababere ba HH kamufe bashani awe. Zambia ni Zambia yesu bonse te ya muntu umwe No mbechile papusha chakwe bati ifire chitika ku Zambia efire tupapusha umuntu arande ko fire chintu ichisuma abachita advise kumwika tatinisha letu chitirefi kwambo kumukonga. Turuka tayari eme arande kufishinga bebe fishinga fine yo mwikateni. Nishi bala mwikatera turuka tayari kwena. Abantu fye tatufwaya katusunga ubuyantanshi tatubufwaya. Umuntu ulelanda ifisuma tatumufwaya. Kamone tubepa. Aisa atubepa uyo ati he is going to fix it. No, anything bad will fix it. Kaira natufixa but. Awo natuchita fix. Natufixa kuitana. Natuchita fix. Apa tulelanda. Apa tulelanda just hold on apa pene tulelanda nchana chana. You know wala militaries wala afiro kufurendera masha shamu shamu tabala fola. Eh? Then abala balefuresha balileko kubafuresha. Abantu abengi tabafolele. Eh, abaiche bala balebomba ati kwisa kulya. Eh, file fya kolera. Eh? Tabala fola. So what is he fixing? Ni nsala. Aletuletera ensala musala. Awe naye shaka okuleta ensala. Yeah. So my brother, don't give up in everything that you do. Lesale wana yomuntu wandi. Yeah, God is there to protect you. Don't be intimidated by anyone. You are saying something which is right, not wrong. Abo ba praise singers katwishinga balefuma kwisa bajo bwali katwishinga enanga ale kutalishinga konse bisabya nabekuta. You are the voice of the voiceless. Ulelandira abantu tayari. Abantu bonse baleumfwa, balekumfwa tayari neko ibeshinga. Taulebe papa tulebe ulelande chinka chako bati umwine Zambia wonse. Umwine Zambia chiwafyanira pena mzambia wa shipamo pena kwa zimwine Zambia. Afira le standard standard chumulelanda. Awo natotela sana bana. Batotela wale to diaspora to mfoto tunakomba mapro. Hello. Hello. Hey. Hi, Mr. Tati. Hi, Mr. President. How are you? Fine. How are you? It's nice. I think you are the first female on the program tonight. Tonight the program has been overtaken by men. So please speak. Yeah, they're upset. Otherwise, I just want to say thank you for your program. And you're really helping people. May the Lord continue to bless you with the wisdom that you have. Because honestly, it takes one to be wise and to be courageous to do what you do, okay? And it might seem as if people are not supporting you. People are supporting you, you know? People are supporting you. Us in the diaspora, we are tired. We're not in Zambia, but we are tired of whatever is going on, you know? And I feel like having the UKA alliance is going to help you guys, because if you guys come together, probably you even be able to tell, to say, okay, this person is strong. The strengths of this person are this, the weaknesses are this. We can put this person here. Yes. Mr. Edgar Lungu, Banarulinga, 5 years, you'll be able to tell whom you can trust Yes. in the position of the president. Exactly. Okay? Yeah. So, abo bame bakambati, you should pick another person. I feel that's not a good idea. Let the man lead. But Edgar Lungu has got experience. And when he goes on that seat, he knows what he needs to do, you know, unlike making mistakes again, because this is a mistake that we made, you know. We can't afford to make another mistake and ruin whatever we have as a country, because already things are already a mess. And we can't continue. It's more like experimenting. We don't want to experiment again, you know. So after 5 years, you guys will be able to tell, to say, okay, this person has got this trait. It's We're true. going to put this person. Yes. Okay. So continue with the good works. We're supporting you and we're watching. No. Nobody should intimidate you. My pressing as a war, they should just keep quiet. In fact, they should even leave your page. They should go and comment Kuliwa HH, because when you look at the man, he's becoming useless as the days goes by, you know? So thank you so much. And I'm happy. I think it's because of how you speak and how people are speaking. I saw to say Mr. Edgar Lungu brought back his page. That's a huge step. Yes, It might yes. seem as if it's small. It's such a huge step. When you look at the comments, people are happy that he's now come in the open. Otherwise, Mr. Tayali, thank you so much. And God bless you. Thank you, my sister. Thank you very much. Hello? Mr. Tai. Yes, Good sir. evening. Good evening. How are you, sir? Fine, fine. Mulemoneka mulashitisha amalight imwe. Ah, tulashama Nama solar panels. Nama solar panels. Mkwai. Okay. Kwisa. Mushitisha kwisa. Ah, Livingston, Southern Province, Henry. Oh, okay. No, tuilande fingi kuti twaisula twaleta lwaisula. Landeni. Ah, no, wonderful. Ah, we are going for ECO. And then another question, ndebo kwipshafe. Ni pali ba Pilato, ba Pilato bakwisa, baletse na to said Garungu Taporo Forest. Bakwisa na ma jacket abo ba Pilato. Evo ndebo zokulanda pali ba Pilato. Bakwisa. Ati koswe mumpoto nomba nabamona koswe amina mopane. Mopane yonse kwa. Yes, ba Pilato na ma jacket. Bakwisa. Ah, mwana wafe uno watarire sare misungo mutendekana besa. Natotera. Yeah. Hello? Hello? Mr. President. Yes, sir. I don't know if it's morning or afternoon where you It's are. morning. It's morning. Good It's morning, morning sir. now. Yes, but I've maintained, you know, I've maintained, the time of home. Yeah. Okay. Please okay. go ahead. Oh, that's good, Mr. President. Yeah, no, I'm a bit late. I think I found you, Mwambako, Mr. President. Nachifo kumva kulanda kwe mwalichanalyze shani ya Kabuswe. Because personally, I can't call Mr. Kabuswe as a minister. Edi mbele to a minister. Shishe mwingachanalyze issue ilya. Nishikwena cabinet yesu ile tumona kwati Zambian we are so down we can't fail to reason in between eh? Everybody tumona abantu abaka. And Mr. It has a request on behalf of those journalists from What FM eh? Nga mwaisa mupawa ba Chilufya. Muwewe na wa Edgar Lunga, we should employ those two guys. That guy, that man and that lady, they have to be employed in government. Aye. Those are professional journalists. Aye. Yes. Bali making a Kabuswe ambo kupema alwale chifine cho talwele. Ati omunjevere kwe ndwale chifine. Yeah. No, on a serious note, those guys will be employed. They have to be rewarded, those guys. Those are journalists we want who can ask questions mm. that benefit the public. Vachirusadari kukopa belt kuno vamudara kapichana kuti vaisana kuisa. I'm sure my intelligence varevomba kuno sana kuti boss muisa kuno kozi kukafya my embarrassment ngamwaisa kuno. Nomba namwe bene mwaba n'omulomo mwe bantu. Mwaba n'omulomo. Ivi fine kuti muleirishanya. Ngaisaisa ati aisoko. Mwamba nokulasa mwa. Kulapunda. Nama picture sana. Abantu bamufire mulebeberako. Kwatikalaga mwana kashika mu parliament. Awe imwe mule. Awe mwe bantu mulekwata kunanikane mwe. Mwashipako. You see what will happen. Mwashipako muleshipako akaine ichile mateko bati oko mwamumona imwe mwatambuka okulasamo umuntu uyu kumweba kala kamwana kashika mu parliament kala kalimiranga kashamweberapo bakateka babufi n'abatulenga bakisenga n'abatulenga alimiranga chini kumweberapo uli wabufi ushaishiwa obufi bwaba akainde ichile mani nani ushaishiwa obufi bwaba akainde na nangu mwaicho wandiriswaniso na mwanangu ndiriswaniso nangu pa TV vyalera ndo mwaicho wani afisho walalanda ale mfaniso na usharo kuya doke bati ifintu navipa liswaniso ngaparapo ngapara politician bakwati ba UPN niliswaniso sana liswaniso alidinga fast sana ero kali ba very principled kalaka muntu. Kaliba principled chishupa fye. He's a politician. He's a one politician bakwata ba UPND. This one is a politician. And it's very difficult by HH kumulekera this one is. Limbe don't kwa let me step down from this. The mamukanya very well. I'm just guessing. I'm just guessing. No, he's a good guy. This one is a very good guy. He's a very good guy. He's a very good guy. Fyakusafi fyali mushupa. I'm sure pele mbele fona kuza nokukukira ku PF nomba pale fo kupera ku PF. Cause last interview namwena ku Diamond TV, twamona kuma dumu guys nako kwa Nelson Shakulondole. Lekeni nsende kwa natotela sana. Natotela sana. Thank you so very much. Hello. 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 Hello? I want this one to be my last call. Please. Hello? I hope you can call back. Please call back. I want you to be my last caller because you have been trying so hard. So I want to pick your call and then I can rest. Let me call you because you have been trying so hard. Mm-hmm. Hello? Hey, and it's a woman. I'm very happy. You know, I've said this person has been trying so hard. I need to call this person so that Valande, Landen Mayo. Natotela sana batayari. Natakuwa fyo kuipushako hii. Hello? Emkwa. Natila ipusha pali ne ukapati ne ipalelanda point. Ale mfomo alelanda kuchani ku Facebook byanga ndi ku YouTube kabena ndani belanda is not even registered. Registrar of Society ne ukapati. Bata bakaite register ni chikaba chitani balungu ni chipa ni chipake mina po. Since basampe chipani cha PF batsina. So umfweni mayo. Ilipusho emkwe umfweni lekeni njasuke pali ilipusho mwiputula phone tulande pali lilia so watu mumfwikishe bwino bwino sana. So ichi chipani cha uka ni alliance and ili mu process ya kuchita register. Nombo uteko buletina bale waya waya bale waya waya bale waya waya ama fingerprints ayo kutafa ama fingerprints bale kokola kwa tikatwishi umwenso nabakwata nomba nomba Mungu mfwikishe bwino bwino sana pamayo. Ichipani cha uka nanguta chimi nanguta wachitire register tapali umulandu muisakamana tapali umulandu nangu panono. Number 1 ifunde lyabo kwebati umuntu ungaleko kumina u president kuti ayiminina ukwabula n'echipani kuti wayiminina as an independent chimona fila fyachitike ku Senegal. Ku Senegal efyachitike ifi fine file chitika muno efyachitike na ku Senegal. Ku Senegal ichipani cha kwa uwinine bali chita disband ngefine bachita PF tabaita disband but bali pokolola bapera mao sampa but kwena kuda bali chichita ban bachita ban completely. Babula nabe ne president na secretary general bamunonga na muchifungo. But bali mwandu abantu kupanga echongo balisa abafumya babafumya bayimina na my elections lero bayimina na my elections bayimina as independence because ichipani chabo baitishani balisendere but abantu balishere bali beishibo kwati aba bafuma kuli chile chipani so bayimina nga ma independent no kuwina batashani bawina chimo chinena kuno kwine nangu benga senda PF bapela mao sampa it's okay. Nangu benga kano kutsa register uka Edgar Lungu kuiminina akeminina akabapa ballot. Na bambi ama MPs abali na Edgar Lungu bakeminina mwisakamana no kusakamana so nga bale chitadi didali ukuchita register chipani cha uka bale ishupa fye. Because abantu nga balekufwaya limbi teti kube na ma elections. Efo bafwile baishiba. Nga tabali careful, there might not even be elections because when people are upset, they can even say uyu wine tulemubikapo fye. Whether whatever whatever tulemubikapo fye. So don't even be worried. Ba Edgar Lungu bakaba pa ballot paper nokuwina bakawina. Olo cimbi. Emkwai. Natapo ukunsha palwa imwe mwe bene. So ninshi since mwalifumamo muno, mwalibutuka ama issue ayene yaba Zambezi Force mwaeba. So ninshi imwe ukwisa muno. Mukesa after 2026 nangu mukabwela apa pene. Yo mayo. Mukavoteko. Iyo mayo, iyo mayo. Efo nalaasuka fyako bati Lesa alikwata inshila ishingi umwapekanishisha. Ine pano ninjibika fye mu maboko ya kwa Lesa, emo njibikile fye. Njibikile mu maboko ya kwa Lesa, elo Lesa umwine eupanga inshila. Lesa umwine alemona ofo ndechula, Lesa umwine alemona ofo abana bandi balechula, abana n'abakashi bandi, na bamayo na bambi na bambi ofo balechula. Umwine Lesa akansangile inshila ne nshita nkabwelerapo limbi nshakafike na ku 2026. Limbi ni nomba line fye nkesaisa. Ninjishiba kwati Lesa alapekanya inshila. So ine ico nalalomba fye kuli imwe cakuba ati mulempepelako fye. Umutima wakwena ulecula, umupashi wandi ulecula ukwikala kuno kunse. Tachiwama ukwikala mwana bene. Mwaimu. Tachiwama ukwikala mwana bene. Bati tumwaisa pe nangu abapene, mwalanshanya pe na bene pintu fyonse filapwa. Nomba nalalanshanya nabo fish pantu aba naliesha okulanshanya nabo ninshi nali mu Zambia. Naliesha okulanshanya nabo nokubapapata nabapapata chaba na shani chaba na shani balenze mbaika fe iyo wisakamana iyo wisakamana iyo wisakamana imilandu baletwala fe kuntanshi imilandu baletwala fe kunse iyo ukaye papata kuli bamukuni na kuli bamukuni na yapapata iyo uleka okulanda na aleka okulanda but still mo balesunka fe imilandu so finshi nomba ninshi ningachita pantu kokulanda mulanda tukalande nabo nalilandile nabo. Chine ninshi chacho pani chata mwaka pote na kwebwa acha ninshi iyo ukuvota nkavota mayo mwisakamana leso mukanjibukisha nokunjibukisha chawo balilandira ati Lesa akapekanya ine mwaka wakuisa nangu ndi pamavoti bakamilonga iyo mkwai mwisakamana mayo nga nshafike noko mulelanda nshafike noko mulelanda ili lushiku nkesaisa imwe bene mukesa mpokolola ndefo afye mwipekanye fye imwe bene nga mwaipekanya nkesa mukesa mpokolola mukesa bati yo tayari taingiremo mu kifungo omu. Mfweni batali mwanyifo ningabya pintu fyonse fyaba n'enshita. So okuyisa mukesa enshita yakayena nga yafika. Emkwai mayo walanda. Olo futi takwawo omulando onse olapwa. Takwawo omulando awa permanent ku muntu omuntu walufyanyiwe muntu fyapita wamba imbi fyapita. So okubwera wande mukabwera kunwe kumwenu. Emkwai. Takwawo nako kumoneka fyokubipa kwachini kumpanga okomulemuleka kwachini mulanda but sumo omutima olafuruka kuno. Awo chishinka mayo. Mwenda kubipira mwine. Mwenda kubipira mwine. Nangwe kana mukanda kapyanya isa mu town. Akulafuruka kumushi balati ndeko kubwekera. Emkwai. So muli pepe ati mukabwere enwe fintu fintu zikulanshanya fimwe abanyengera ati mwe bantu munderere. Mule mulati nali tufyanya na kita apologize keni mbwere. Mayo nali apologize nali apologize finshe fo nshachitire. Nali apologize nalirere na panshi banyantawula puno kunyantawula pokwati ni domat. Chisu mama natote. Natotela musika kulala bwino nga nakuchanga nagwira katu. Yo nalala ko ndelala ko mbuka kuma 11 koroko. Ino nshita nshuko. Nishita nshino nshitoko. Yabana 0310. Aho kalale ni mu ifo tulelya no bwali ino nshita. Mka chisuma. Okay. Yeah. I think, like she has said, I think let me leave it here. Thank you very much for following. I really appreciate. My brothers and sisters, for me, this I don't do, for me to get what or what. I want the good of the country, especially the poor people. Abantu balechula. Ala abantu balechula mu Zambia. Eh? Teti twikalile fye ubufi, teti twikalile fye ubufi. Bale bati bakalalipila ama retirees, ama retirees, they will pay retirees, we will pay retirees. We are paying ama retirees tabalefula. Ama retirees tabalefola. Baebele ati partial withdraw, partial withdraw, partial withdraw, partial withdraw balisala. Tabalefola takuli partial withdraw. Eh? Ati yo aba baicha abaicha nangu ubombe ati yo mulebombesha mulebombesha kwali cholera. A lot of young people sacrifice themselves to go and assist kuli cholera. Eh? Ku cholera center kuti. They went to assist in cholera center. Up to now, they have not been paid. Eh? Up to now, they have not been paid. Cholera has finished. But why haven't they paid those young people? Eh? This is very sad because they have nothing and they went there, they worked a little bit, they're hoping they'll get something. They haven't been paid. Retirees, if you don't pay retirees, the monies, I mean, how are they going to survive? That's why you are killing people. Eh? You are making people, you are sending people to an early grave because of the way you are treating them. Hmm? Mwaikalira fye kulaikata ikata fye abantu, kulaikata ikata fye abantu, kulaikata ikata fye abantu. Gilbert Phiri, you are a disgrace. You are a disgrace. I never thought you would turn out to be like this. Because you are supposed to dispense justice. But you have become, you know, a machine to be victimizing the opposition. And all those that are not with the UPND. It's really sad. Hmm? Okay, let me take this one since you are Pange Chongo as the last caller. Hello? Eh, batali mwa muli bwanji. Bwino bwino bwanji ndimo mzankala wa last caller apa. So apa nikasiriza chabo kamba na imwe nizimya na foni na vonse vinivi zimya niende nikone. Kambani boss. This is Simon from Livingstone. Okay, please go ahead Simon. Abatali twavutika kuno ku Livingstone na government yanu ya UPND. Ah, imwe kwaidi kwa mene uko ndiyo mwene mmakamba ndiyo kwa mene uko mmavota maningi. Ndimo mene mmachosa ma 98%. Hmm? Muvutika bwanji. Mungavutike bwanji kwa Southern Province uko. Twavutika kuno ku Livingstone load shedding ya chivuta. Imwe? Malaiti yalibe na timetable yoenda church kulibe. Lero niuka kuma 05 06 hours malaiti yaenda. Yabora kuma 15 15 16 hours malaiti yaenda. Yabora kuma 22. Tizasebenza bwanje. Batu mababa shop. Masaluni. Batu masaluni. Eh. Baja amene bagulisa nsomba. Nsomba kwamba otiuza manje Brian mutenge nsomba manje mafriji tizafaka moto. Uzanipasa maybe after 5 days. Bokongole. At least ma measures ya road shedding ba affect at least. Yamene mezochita 8 hours 05 yaenda 14 hours ya bwela. Muntu akalako na time ya kuti malaita pa za bwela. Not munga ni chipante pante malaiti siazivika ngati yaende time bwanji ya bwela time bwanji. Then majanki bazatisiya kuno. Tizambo minyo wache any time manji. Yeah. So tipemba kuli government yatu. Inkaleko na timetable ya malaiti kazingana na mumutu mwatu malaiti yaende time ya so ya bwela time ya so. Lero yaenda malaiti apa ino week kutoka kwa president watu wanachokera kuno malaiti yaenda che any hour. Road shedding ya bwanji. Aka wenzo kamba wenzouza wa Edgar Lungu ati ai balibe vision. Balibe chimonwa atakwa te chimonwa. Kaili wamene bali na chimonwa kaili manje kaili. Ah, manje yapitirira yini. Okay my brother, thank you. Okay, ziko maningi watari mpitirize. Zikomo, Zikomo. So yes, like I'm saying, I mean that was the last call indeed. I'm not gonna take another call, but I'm simply saying I wanted to emphasize this last point that at least when people wake, give them what is due to them. Give them what is due to them. It is so sad that those young people who went to work ku cholera center, they have not been paid yet. Nga walandako ati yo arrest him. Kaili fine ndera that they have not paid him. That's what I even spoke about the soldiers. Eh? To say you haven't paid them, next at yo eh? Whatever abene okwati mutiny. Eh? Pay people when people are working, pay them. Eh? The cost of living is high. Mukana nokola balipira abantu sure. Ah, wait, it's not fair. It's not fair. Those retirees, why are you not paying them? Pay them sure. Mwe bantu imwe. Anyway, thank you very much for following. May God bless you. May God bless Zambia. I strongly ask for your support and I ask for your prayers. It's not nice to be living in fear because people are looking for you, because at home, you think at home things are not okay. It's just not good, eh? It's not good. But anyway, I ask for your prayers. Thank you very much. Good night. May God bless you and may God bless Zambia. Thank you. This is DJ Mutati exclusive. All right, that's all right for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I got to go.